Halo, Sentakan Repair TV. Hari ini kita akan buat tutorial berkenaan dengan TV Sharp model LC32 LI260M. Masalah TV ini tiada gambar, tiada suara, tapi lampu indikator berkedip-kedip. Apa itu lampu indikator? Kita akan tes dan coba ya. Ini dia lampu indikator. Oke, berkedip-kedip. Berkedip-kedip. Tekan dia pun masih juga berkedip-kedip. So kita akan coba atasi masalah di TV. Kita akan buka ya. Oke guys, kita akan coba buka ya. Semua skru kita buka. Oke ya. Oke tonton dan puan-puan, saya sudah buka TV ini dan kabelnya saya sudah buka. Kita akan cek di bagian diode menuju ke backlight. Kemungkinan dia ada problem. Ini. So memang dia ada masalah di bagian diode besar ya. Arus karannya terlalu tinggi, kemungkinan backlightnya harap-harap tidak ada masalah lah. So diode ada problem. Kita akan coba ganti ini diode. Oke. Sudah cabut. Ternyata nih diode memang rusak ya. Diode memang rusak. Memang rusak. So ini ada gantiannya. Kita tes. Oke, gantiannya udah oke. Gantiannya oke. Ini yang rusak. Ini yang oke. So, kita ambil yang oke dan pasang di board ini ya. Oke teman-teman dan perempuan, mari kita saksikan. Sekarang kita akan cek balik ya. On power, dan lampu indikator dia masih menyala, berkedip-kedip. Kita akan coba setting. Itu diode saya sudah ganti ya. Lampu indikator dia masih berkedip-kedip. So kita akan buang dataset di bagian sini ya. Kita akan setting dia balik. Cara dia mudah. Guna dua jari, tekan dua-dua simbol lama-lama
sampai dia keluar warna putih dan tekan atas bawah, atas bawah, atas bawah. Pas itu tekan tengah 1 kali sampai keluar demo setting. So kita akan coba ya. Kita akan coba. Cabut dulu. Cabut dulu. Oke. Kita akan pasang. Tangan 2 melekat di sini, ya. Simbol. Oke. Standby ya. Siap. Oke. Lampu merah putih, backlight tidak menyala. 2, 3, 4, 6. Oke. Balik ya. Sekejap ah. Salah. 1 kali lagi. 1 kali lagi. 2 tangan tekan sini. Ya. Kita start balik, cabut. Dan start. Oke. Tunggu indikator menyala. Merah hijau, tekan atas bawah, atas, tekan lama-lama. Nih keras juga ini. Oke, nampak nih setting. Kita akan pergi nomor 8 ya. Pergi error reset nomor 5. Tekan OK. Masih kosong dia. Dan kita pergi Asia. Mana Asia? Oke, Asia. Ini Asia, tekan OK. Biar dia warna hijau. Victoria Asia, tekan hijau. Dan cabut, pasang balik. TV udah menyala, udah sehat sebenarnya. TV udah normal ya, yang biasa. Sekian dari saya, Tiger Lansin, High Speed Electronic, Sendakan Repe TV. Itu saja tutorial dari saya.